Ne yapıyorsunuz? Oyun oynuyoruz. Berat ne yapıyorsun oğlum? Bunun içinde bir şeyler var, tamam mı? Kim ister bunu? Ha, bir dakika dur. Bunu vereceğim ama bir şartla. Ben bunu saklayacağım, tamam mı, evin bir yerinde. Bunu kim bulursa o onun. Anlaştık? Anlaştık. Kapatın gözlerinizi. Şşt, açmak yok. Açmayın sakın gözünüzü. En güzel. Tamam. 3, 2, 1 başla. Bu odada değil. Sakladım. Kim bulursa onun. Kutuda mıydı Berat? Değildi bence. Arayın bakalım nerede? Acaba nerede? O odada olabilir veyahut da Buğra abinin odasında da olabilir. Bilmiyorum artık. Sakladım bir yere. Tamam mı Berat? Tamam. Sen bulursan senin. Sen bulursan senin Buğra. Dolabın içine bak. Kesin burada. Sen niye bakmıyorsun? Kim bulursa onun. Berat'a niye söylüyorsun? Yani ikimizin oldu. Ya bilemiyorum artık. Paylaşır mısınız? Paylaşmaz mısınız? Orada. Berat sürpriz yumurtayı görünce harıl harıl arıyor. Nasıl arıyor hızlı hızlı? Nerede kaldı hocam? Yatağın altına sığmaz ki o. Yani belki sığar. Bilmiyorum artık. Şuraya bakın. Dolabını düzenlemişsin. Aferin sana Buğra. Düzenledim evet. Orada da yok. Evet. Hadi gidelim bakalım başka. Şuraya bak orada. Aa evet burada olabilir. Alta bakalım. Bak nasıl arıyor, nasıl biliyor. Berat. Aynalı dolaba baktınız mı? Tamam sen de bak. Ha, burayı da düzenlemiş Buğra. Bunu Aferin. iyice aradık. Yok. Sepete baktınız mı? Aa sepete. Kapının arkasına baktınız mı? He. Yok. Kapının üstüne baktınız mı? Yok. Kesin o odada o var. Vallahi bilmiyorum artık. Bakalım. Bakalım. Bak sürpriz yumurta olunca nasıl arıyor? Harıl harıl arıyor ya. Oralarda mı? Ben hiç çekmeceye koyar mıyım? Oralar kolay yerler. Bakın bakalım. Dolapta mı Berat? Yok. Yok. Bak en üstte bakmadık. Koy seni yerim. Orada mı Berat? Yok. Tamam. Abi şu en yukarıya bakalım. Oraya koymam. Oraya sizin boyunuz yetişmediği için koymam oğlum. Berat belki bunun içinde. İçinde mi? Yok, oraya da koymam. Sığmaz ki şu. O dolabın çekmecesine de bakın. O dolabın gözüne de bakın. Evet buraya da bakalım. Yok. Berat. Orada da yok. Şuraya bakalım. Evet. Oraya sığmaz ki. Ama evet buraya sığmaz. Evet. Abi şuraya bakalım. Oralara ben baktım yok orada. Oraya da sığmaz. Kapının arkasına baktın mı Berat? Bunun arkasına baktın mı? Sen niye bakmıyorsun Buğra? Abi az önce baktık ya. Aç bakayım. Çek bakayım kapıyı, onun arkasında mı? Aha. Aa, Hayır. Berat düşürdü. ya. Ya nereye koymuştum biliyor musun? Kapının üstüne koymuştum. Ya. Hadi gidelim salonda açalım bunu. Hadi gidelim. Atıyor. Evet, oradan para açılıyor. Hem kumbara hem yumurta. Aç bakayım içinden ne çıkacak. Abisi yardımcı ol Berat'a. Ben de merak ettim gerçekten ne çıkacak içinden. Böyle şeylerin içinden gerçekten oyuncak falan çıkıyor ama. Evet. Aha. Aa küçük kamyon. Ana, küçük kamyonet çıktı. Ay çok tatlı. Aç bakayım onu. Gerçekten çok tatlı. Nasıl sığdırmışlar o kamyonu? Bakayım Berat. Aman, damperi de var. Tekerleri otomatik mi yoksa kendisi mi dönüyor? Berat döndü. Berat döndürüyor. Çek bırak değil yani. Ben bu kamyonu çok beğendim Berat. Başka bir şey var mı içinde, bakayım. Aa, içinde başka bir şey yokmuş. Sadece bunu mu sandın? Evet, sadece onu koymuşlar. Bir de ne yapacağız biliyor musun? Yumurtanın kapağını kapatacağız. Kumbara yapacağız. Onun içine para atacağız. Dolduktan sonra açacağız, tamam mı? Baba yok. Bıçakla kesmeyelim. Burada açma yeri var zaten. Yok, bıçakla kesmeyeceğiz. Etrafını bantla yapıştıracağız ki kimse açmasın. Ağzına kadar dolacak, ondan sonra çıkaracağız paraları, olur mu? Oy. Hadi paylaşın unutmaya gidelim. Para yok ki. Nerede yok? Duydun mu? Nereye gidiyorsun? Ne yapıyor bu? Bilmiyorum. Berat ne yapıyorsun? Para arıyor. Para yok oralarda. Berat arkadaşlar okey. Okey. Bay bay öpücüğüm. Öpücük hani? O.